ورشو حلق أمريكا نوشي سبورت خو تداشف إبراهيم فيرنا باش حلق فيدرال تلمان بيرون بالخوي بيخزا بوغش غلق دولار ساتينا أمريكيرج فلوريدا شتات قيلو أجكش أو كراح شاين چوكو سويلج شاي داخر آلش تشوينا فباير بالخوش تراك تحدا لاسر شيكو يل شاشليوشخل تداشف عل تجعدين يوها ديتريح تراكت ووش تيوخش ترنايفغي ويجرس تميرلانца جوهرца يوشخلير تداشن شيزر فيرهي توت شرح تنجر گرچار اسك چويلير شيزر قوي توت شرح اوخن بيت بريت توتشا بوستن يحدينج شين تراكت يحوير قستك تين شير شباي ويزد واخر خوشون تراكتن بيحكيوير نوخچيجر سавел ترنايفغي شيوش تميرلان جوهر تميرلان بوليس خوش تخيلج قيسش كحوير تقدين ويسين جيمخبرك ويش ستم تايتير سودخوش ام апелляцин قيلو يخباقريس Коронавирус ундал чнахан дарб дуал үрсечүн мукшалин министралу хехнч молхник астин көллят кылбсет Кавказ федерал гоншкарч каригионя препарат цтюч мехки тептеряю карчу черексечү нохчечү галгачу иштаду үрсечүн халк фронт мониторинг жамаш карчу черексечүч 6% аптек шкадац вирусан духлолатто молхныш нохчечүч 3% галгачүч 1% аптек шкаца карина антибиотикш. Интерфаксу яздарца үрсечүр цайт эзер барбай аптек телинчул тяхдози тинзиештуш. Ставропол коштарч есентуки гали қилу духарлер қиет шодаяхна стух заздух баттах магаса хитинж алган протести лидери гуллык люстуш. Өрсечүн лыкарч қилу Кисловодск қилер билгаляхкын доулист. Ам эвсер гышлотик цехиларна қил хочу есентуки абыртко турбу бехкал хитинчи. Ворста куқиле валин цармасара бехкштецедүт. Нухчечүнц дозныш кастуш бартхилчултях протести бевлер алгачуш гархой. Заздук бет эвер холчах митинг юхер полисуш. Цултях тикда алат чардухал бехкштах дулир.